วัสดีครับสวัสดีช่องแชทด้วยครับเสียงดังประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคโอ้ยกระหึ่มสุดๆคอนทินิวคอมจะระเบิดไหมมาลุ้นกันวันนี้ข้อความละเอียดแบบสุดเดือดมากตอนนี้ลืม start record Doesn't get any more. นี่มันวันนี้เสียงเกมเบาเหรอแป๊บนึงนะถ้างั้นอ่ะเสียงเกมหรือเสียงคนเบาเสียงเกมเบาสินะแป๊บนะครับเบาเสียงคนลงหน่อยแล้วก็ถ้าเสียงเกมเบาของเวลาปรับเสียงคนเบาเหรอจริงเหรอเสียงคนเบาเหรอเบามากปะถ้าเบาต้องเพิ่มโอเคประมาณนี้ดังไปไหมโอเคถ้าเบากว่าเสียงเกมเหรอแป๊บนะพอดีเปลี่ยนของสำหรับเซตติ้งนิดหน่อยมันก็เลยจะถ้าเสียงคนเบาเขาทำได้แค่นี้แล้วก็แต่ว่าใน OBS เสียงคนมันขึ้นดังสุดใจแล้วนะเสียงไมค์มันดังสุดใจแล้วนะดังพอยังเสียงมันก้องๆนะเสียงก้องๆไม่แปลกมั้งถ้างั้นต้องเปลี่ยนไปใช้ไมค์ถ้าเขาเปิดไลท์เสียงมันจะเอ็กโคก็เลยเปิดไลท์ไม่ได้นะมันจะเอ็กโคถ้าเปิดไลท์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะโอเคได้อยู่ตกลงได้แล้วใช่ไหมได้หรือไม่ได้บอกหน่อยสิถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะลองอีกวิธีหนึ่งสงสัยต้องได้เวลาซื้อใหม่กับหูฟังดีๆแล้วมั้งไปแบบนี้แหละมาอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้ลองแบบนี้ล่ะเสียงโอเคปะแต่ว่าเนี่ย OBS เสียงเขามันขึ้นสีแดงแล้วนะเมื่อวานเสียงโอเคกว่าก็เป็นเพราะเมื่อวานมันใช้ไมค์ถ้าเขาเปลี่ยนมาใช้ไมโครโฟนอะเลตรงนี้เหรอเสียงนี้โอเคปะเดี๋ยวเขารอดูก่อนว่าเสียงนี้โอเคไหมแย่กว่าเดิมโอเคท่านี้โอเคปะอันนี้น่าจะโอเคขึ้นมั้งทำไมมันเหมือนเสียงเกมซ้อนกันวะคอม
ได้ ถ้าเสียงลมแก้ง่ายอยู่ไม่เป็นไรนะ โอเคถ้าเสียงอันนี้โอเคใช้เสียงนี้แหละถ้านี้โอเคเสียงลมดังมากเลยเขาก็รู้สึกเหมือนกันเนวเบสเสียงลมอย่างดังโอเคปะเสียงลมน่าจะเบาลงเยอะเลยแหละบอกเลยโอเคจะได้เรคคอร์ดด้วยโอเคขอเดินสำรวจก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันก็คือภาพที่เห็นในคลิปตอนนี้มัน Full HD นะแต่ภาพที่เล่นตอนนี้คือ 4K เลยนะโคตรเดือดเสียงเกมดังจังแป๊บขอไปลดเสียงเกมสักหน่อยได้ปะเสียงหูฟังแล้วแบบหูจะระเบิดลดเสียงซาวด์เอฟเฟกต์เหลือ50ลดมิวสิกเหลือสัก25แล้วกันได้หรอกอยากได้ยินชัดหน่อยเพราะแปลงไม่ทันก็ประมาณนี้นี่กำลังดีกลับเควสเลยก็ได้อยากได้คอมใหม่มันรันดีๆเลย I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Draw it away from the buildings! Away from the village! ไม่เสียถึงได้ออก2ชื่อเอ๊ะเวลาสั้นแล้วเหรอ Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. ขอลดเสียง Confringo! What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. Leviosa. โยนของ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 โยน Look out. Confringo! Confringo! Leviosa! That's right, you lumbering lout. He's faltering. Few more hits should do the job. Confringo! อันนี้โมทิกไม่ได้
เวลา Goodness! A second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. มากเสียงดังมาก It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. โอ้ลืมแชร์ลงไอจี ท่านผู้ดูครับท่านผู้ดูครับท่านช่วยแชร์ลงไอจีให้ผมหน่อยได้ไหมครับ Oh, hello there. A moment, if you would. I'll go and see what he wants. ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับคิดว่านะโอ้อันนี้ล็อกไว้ด้วยเปลี่ยนไม่ได้เลยโอ้มีคนใจดีแชร์ลงไอจีให้ด้วยขอบคุณครับเดี๋ยวนะอย่าบอกว่า Reparo. เอาไว้ซ่อมฉากที่ตัวเองทำพังก็ได้ครับแล้วหนังสือเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ววะใช่ปะวะไหนวะความแหลกนี้ One less thing for Officer Singer to worry about. Reparo. แล้วก็ได้เวลา Revelio. Reparo. แพ้แล้ว There. Good as new. Accio. Reparo. นักซ่อมของซ่อมแล้วกล่องสองกล่องนี้มันมาจากตรงไหนเนี่ย Lucky they didn't do more damage. ภาพดินน้ำมันนี่ โอ้เอาชิน่าจะครบแล้ว มีคนแชร์ให้แล้วเดี๋ยวขอไปแชร์แป๊บนึงนะครับเอาไปแชร์อีกแป๊บนึงนะครับนิ่งๆไปแชร์แป๊บนึงด้วยนะโคตรเท่ ภาพดินน้ำมันมากเลยอยากเก็บกล่องร้อนควรเดินในเรื่องแบบต่อเนื่องแหละตอนนี้รู้สึกภาพมันดินน้ำมันแบบ300%ขนของนี่คืองานของเราเข้าไปตรงนี้อ่ะแล้วทำไมเรามาเข้าหลังร้าน Mr. Hill was just singing your praises. โ
Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. As I suspect this won't be your last chance, but I would like to give you such low thing that you did today. เราต้องทำตัวเป็นคนดีก่อนทำตัวเป็นคนดีทำตัวเป็นคนดี That's very kind of you, Mr. Hill, but I can't accept robes that I didn't pay for. Nonsense! I insist! Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. โอ้ไม่ซื้อได้ไหมกระจอกกว่าชุดที่มีอยู่ You won't be disappointed. That's a glad. กินสกินเหรอ5 7 5ใช้นี้ก็ได้ I suspect you have a sharp eye for fashion. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items, should you be inclined. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Serona, the owner. She's a good one to know. นั่นโอ้โหไป You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who is this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you 2 escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely.
Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. I'm certainly glad Serona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Okay. You must return to your common room for night. Exit the map. นั่นเราเดินไปเดี๋ยวไปนั่นก็ไปฮอกวอตส์แมปโอเคแล้วก็ตรงนี้เซตลิงของมันโลโอเคดูเหมือนคอมจะระเบิดตู้โอเคตุ้ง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 นี่ไม่แรงเปล่าไม่มีอะ Revelio. ไม่เจออะไรเลยโอ้มีเมลมาเมล from Professor Fig Come and see me ขอบคุณนะมาเจอฉันพบอะไรบางอย่างเนี่ยเกี่ยวกับล็อกเก็ตที่เราเจอที่กิงก่อนแล้วที่เราได้มาจากกิงก่อนแล้ว Come and see me. Oh. I've discovered something in the locket we found at Gringotts. อันนี้ดูดีกว่าเยอะเลย Revelio. Appears I won't be going up there. ฮะมันคือบันไดอะไรอ่ะฮะคนไม่เคยเล่นไม่รู้คนไม่เคย I can't go up there. อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะช่องแชทลุงไหมอ่ะแอปเปิ้ลอร่อยโอ้แซ่บไปเดี๋ยวนะจำทางออกไม่ได้อ่ะต้องวาร์ปออกเท่านั้นปะหรือว่าไปตรงนี้ได้
เฮ้ยเฮ้ย Seems that's off limits to me. เฮ้ยเราขอโซนก่อนนะอันนี้น่าจะเป็นเขียนห้องพักเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะต้องวาร์ปออกว่ะมันมีเหลืองๆไปตรงนี้ได้อยู่นี่นะอ๋อนี่ไงบันไดทางขึ้นช่องแชทรู้ทุกอย่างนะงั้นช่องแชทบอกหน่อยว่าบันไดเมื่อกี้คืออะไร What are you up to now? เข้าซีไม่พอหรือยังใกล้แล้วโอ้แดงแสบตาเหลือเกินไม่บอกหรอกบอกเธอบอกนะอะไรกันครับเนี่ยฉากมันดีจริงว่ะอยากมีคอมดีๆแล้วไม่ทางนี้อ่ะดูแสงแหลกโอ้โหกดผีไม่หยุดกลับอุดรไหมเดี๋ยวให้ยืมคอมกลับอุดรเลยนะRevelio. เดี๋ยวนะนี่มันห้องน้ำหญิงไม่ใช่เหรอ What the fuck ใครเอาหีบมาซ่อนไว้ในนี้เนี่ย Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. มันหีบนี่นะเป็นหีบเปิดไม่ได้เลย Levioso! ไม่เกี่ยวไอ้ทางไปทางนี้ไปทางนี้เข้าห้องไปนะฮะเอ๊ะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะฮะอ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอเวทเราก็นั่งพื้นอย่างนี้เลยนะ Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver! Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure,
but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But, sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. อ๋อ I'll let Professor Hecat know to expect you. โดนไล่ที่กราฟิลโหการไล่ของกราฟิลการมีอะไรล่อตาผมมากเลยไอ้ลูกฟ้าเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้ Revelio. เอ้ามีอีกก็ไม่บอกกันจัง I should come back to this another time. อ๋อมันไล่ไปเอาเวลจริงด้วยว่ะโคตรโหดร้ายไล่ไปเอาเวลก็มาก็สามารถดึงฟิววิวให้กว้างกว่านี้ได้ไหมขออนุญาตลองเซตติ้งนิดนึงนะมัดสกิลชาร์ปเนตก็มาโน่พวกนี้มันเปลืองกราฟิกไว้เนี่ยโมชั่นเบอร์ติดไปเลยทำเมานั่นนะพอปิดแล้วความลื่นที่ได้มานี่มันอะไรกันไม่ได้โอ้โห I've always said that travel broaden. มันอยากวิ่งลองสปิดคอมเมื่อไหร่จะปลดไม้กวาดมาให้ใช้ It was an accident. If only a new student were to help me with เวทดิเวท Might some kind soul help me? Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. คลิปเปิดตัวมาก็น่ายุ่งด้วยนะ I'm sorry the other students weren't more friendly. That's kind of you. I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. สุดยอดนี่คือการขอช่วยเรื่องที่ไหน Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Do
Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. ตอนนี้มีปัญหาหาแว่นตาเองไม่เจอหาแว่นตามาก I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. ขออนุญาตไปเดินหาแว่นตาแป๊บนึงได้ไหมอยากได้แว่นตาเลย I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. โอ้กระตุกกระตุกกระตุกมันบอกให้มองที่ high place อันนั้นนกฮูกวะนะถ้ามันดูโปร่งลองตีได้ไหมอ่ะนกฮูกจริงด้วยถ้าอะไรคือมันมีบางในแมปให้อยู่หรือเปล่าโอ้แอเรียมันนั่นไงAccio! Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Can't seem to get the smell of dragon. High speed. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. นี่แหละผมพูดเดิมเลยแล้ว high place นี่คือ high เอ๊ะไม่นะมีบันไดลงมาแบบนี้มีบันไดลงมาแบบนี้ก็ต้องไปที่เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยไม่ผมเล่นปีนนะโอ้เดี๋ยวลงมาทำอะไรขึ้นมาเพื่อหาของแบบนี้อ่ะโอ้โหให้คนตาดีมาหาของAccio! ได้มองไม่ได้เลย Revelio! High place ไหนวะเอเวนิโอใช้ไม่ได้ด้วยหาของก็ไม่เจอด้วยนั่นอะไรที่ว่าโอไนProfessor Black Direction is my honor as deputy head mistress to offer you the position of divination priestess at Hogwarts อ๋อใช่ว่าจะเป็นประตูที่สิ่งของเราอ๋ออาจิราวิสตี้เรื่องที่แม่ของมันมาเป็นอะไรนี่เป็นสมัตจารย์ที่นี่แต่ว่าอยู่ข้างล่างนี่ขึ้นมาไกลไปครับ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. High place ว่าอะไรไง Accio! Off on another adventure, are we? เป็นตัวนี้เหรอไม่พูดคำเดิมด้วยแสดงว่า
วิ่งขึ้นไปเอาเลยขึ้นไปเนี่ยนี่มันเควสเดินสำรวจแบบรอบๆชัด Revelio. ๆเอ๊ะอะไรเนี่ยโอ้ต้องใช้ Lumos. โอ้แล้วภาพไม่คุ้นเลยเหล่านี้เหรอจริงด้วยขอบคุณสำหรับขอครับเมื่อไหร่จะได้ใช้ศาสตร์มืดอ่ะI'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio! อันนี้คืออะไรอุ้ย Levioso! โอ้เราเจ็บแล้วได้ฟิตขี้โคตรดีตรงนี้ก็มีอันนี้เหรอนี่โอ้โหแล้วพัซเซิลนี่คือยังไม่เข้าใจเลยว่าคืออะไรเดี๋ยวค่อยมาใช้สติปัญญาที่มีน้อยนี่แก้วันหลังยังขึ้นไปอีกเหรอมันก็มีทางขึ้นอันนี้คือสุดแล้วแปลว่านั้นคือขึ้นไปอีกข้างบนนั่นเลยลองทางหน่อยฮะโย่นับเข่าอ๋อนับขา I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. สวัสดีครับสวัสดีช่องแชท Accio! What are you up ยังไง to ฝากกด now? ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ากดแล้วไม่ต้องกดอีกนะ Revelio! เดี๋ยวค่อยหาวันมาอันนั้นอะไรHogwarts Legacy โอ้โหกด2 รอบแล้วแถมให้ใจเย็นนะข้างบนนั้นตรงนั้นมีหีบตรงนั้นก็โอ้โหหีบเต็มเลยต้องหาทางไปนี่คือแอเรียหาโกลด์สโตนไหมเนี่ยยังไงวะRevelio! ตอนนี้มีของกดเหมือนน้ำลิ้นเลยแล้วมั้ยเห็นแชทในไอจีอย่างจะลองดูแป๊บอ๋อที่ส่งมาตอนบ่ายปะยังไม่ได้ดูเลยสิ่งที่ส่งมาตอนบ่ายยุ่งทั้งบ่ายตอนนี้คือใครก็ได้จะเร็วAccio! That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. วิ่งโอ้โหแล้วคืออย่างไกลวาร์ปเถอะยอมแพ้แล้วฮะแปลคาถาให้ฟังหน่อยใจเย็นนะ อันนั้นไม่น่าจะใช่สิ่งที่คนทั่วไปทำได้นะแปลคาถานี่
ผือกดไม่แท็กกิ้งควิสไม่ใช่กอบสโตนอยู่ตรงนี้ Open Place Lock ตรงแถบมากองไฟที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้มั้งทาวเวลวินการเดียมเลเวลโอซาก็อยากได้อยู่นะคาถานั้นน่ะเมื่อไหร่จะได้ก็ไม่รู้I hope you've had more luck than I did tracking down my gobstone. Hello, Zenobia. I found all your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. โอเคตอนนี้กลายเป็นว่าช่องแชท2 คนคุยกันเองเลยนะจังหวะนี้ เราต้องไปดูไอ้โหซะหน่อยดีกว่า Protego! ดูที่ชุบดูแบบดีกว่าน่าจะไกลมากๆคิดถูกจริงๆด้วยที่เปิดไงกองไฟที่ใกล้ที่สุดกองนี้ใช่เหรอเอ้าเพื่อนหาย What the fuck จะไปนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปโลเคชั่นแบบให้เลยอ๋ออย่างนี้ก็ได้โอเคก็เพื่ออยู่ตรงนี้เราไปนี่จ้ะลองดูแล้วกัน โอ้ฟ้ามาทางนี้ก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีสะพานทางเข้าทาวเวอร์ของนาฬิกา Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. ต้องท็อกซิกสักหน่อยดีกว่า I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime.
I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? ไปเลย Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. เครียดนี่มันเครียดถึงความท็อกซิกbreak through yellow shield with control spell โอเค light direction to level so target lock let you track enemy without enemy use R to change ขอบคุณครับ Levioso! Expulso! Act like a winner! Levioso! Come on. Defendo! Levioso! โอเค Sendo! Mind the wand! Levioso! Levioso! Expulso! Don't shy away เดี๋ยว now. เดี๋ยว Expulso! เรากินยาแล้วอ่ะเร็วได้ด้วยคิวเลยว่าแต่เพื่อนทำอะไรแหลกจริงจังแหลกเป็นกระตุกแหลกเลยคอมเป็นระเบิดแล้วโอเค You're better than that! Confringo! There goes my wager. เหลือคนเดียวแล้วนี่ Levioso! That's all you've got? I could never duel like that. กินยาระหว่างดูเอลได้ด้วย Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. เกือบ Hope ตา to ย see you back here again. เมื่อกี้เกือบตุยเลยนะเนี่ยมันแหลกเป็นช่วงๆจออะไรคอมทำงานหาซื้อคอมใหม่ก่อนน่าจะเคลียร์คุยน่าจะเคลียร์แค่นี้นะกดผิดที่เป็นดอทาวเวอร์ You've made your point! Whee! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? พลังงานดอกจริงด้วยนะต้องมีคนอะไรบ้างที่เราไม่รู้ว่าแปลกๆแล้วขออนุญาตแป๊บนึงนะมีอะไรจริงๆเลยที่แบบไม่ได้ตั้งใจเกมนี้ไม่ได้กิน CPU ขนาดนั้นเลยไก่ไหมเนี่ยไก่แน่เลย
เฮ้ยอินเซนดิวเห็นรางวัลแล้วถ้าเดินเราก็ได้น่าจะไปได้มาจะได้อินเซนดิวI'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. อุตส่าห์เพิ่งเตือนกันมาลูยี่มานี่ก่อนก็ดีเลยโถ่เพิ่งเดินกลับมาชอบนะที่ใน OBS เห็นตัวเองเร็วกว่าในทีวีLevioso! Ready for another round? I think so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. I know, Sebastian, I know. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? I'll be dueling solo. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Apologies in advance. 3-1 Break to violate shield wide force with force spell Light the summoning charm ได้ชื่อ Accio! Protego! Levioso! Give him what more! You're better than that! Accio! Is that all you've got? Levioso! Protego! Accio! Act like a winner! I'm the one! Take... Accio! There goes my way. Leviosa! Accio! Accio! Protego! Levioso! ตาย1 2 3ยากว่ะ Oof. Glad I didn't bet on you that round. Care to go again? ไม่ไปได้ I'll give it another go. Glad to hear it. ฝึกปือช่วงฝึกปือ
Levioso. Levioso. Accio. เข้าไปมันถึงโอ้ยโดนต่อไม่หยุดเลย Levioso. Accio. Levioso. Accio. Levioso. You're better than that. Accio. โอ้ยช่วยไม่ได้เอามือหู Care to go again? I'll give it another go. ใช่ Glad to hear it. เราจะเล่นฮอกวอตส์เลกาซี่ให้เหมือนดาร์กโซลเพื่ออะไรล่ะเพื่ออะไรล่ะมันก็มันดีนะ Potato. Levioso. ไม่ใช่ Accio. Is that all you've got? นี่ก็หมาเดียวเหรอโอ้ย Care to go again? I'll give it another go. Glad to hear it. กระสอบทรายมีอยู่จริงงงเลยเพื่อความเสี่ยงในการเล่นในอนาคตถ้ามันลองใหม่เล่นก็ลองใหม่เลยเนี่ย Protego. Stupefy. Accio. Levioso. Pay my to do up. I do prefer the ground. Stupefy. Accio. Levioso. There goes my wager. Care to go again? คาถาอะไรไม่รู้กินขาดไปก่อนใช่ I'll give it another go. ท่าต้องมาก่อน Glad to hear it. ซื้อเล่นเองไม่น่ารอด Accio. Levioso. ต้องมาดิ Stupefy. ต้องปีโลให้แตก Protego. แค่โปรเทคโก้ Stupefy. โอเค Levioso. I'm the one. Levioso. Come on. Protego. Stupefy. Stupefy. Levioso. Stupefy. Is that all you've got? Lumos. กดผิดโอ้ยอย่าซ้ำศพโอเค Care to go again? เฮ้ยเรื่อย I'll give it another go. Glad to hear it. Levioso. Protego. Stupefy. Stupefy. ๆ Accio. There goes my wager. Protego. โอ้แรงอันนี้แรง Levioso. Lumos. Accio. Lumos. ทำไมมันติดรูมอน
Protego! Accio! You're better than that! Leviosa! Stupefy! Lumos! Leviosa! Accio! Leviosa! Leviosa! โอเค I could never duel like that. Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. Protego! The next round is for all the gobstones, so to speak. Lumos! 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 เอาเลยครับเพราะว่าเรารัววิ่ง Lumos! ติดรูมอส Accio! Leviosa! Reparo! Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. ให้ยิงก่อนที่มันอ๋อต้องใช้ Accio! Good one! Leviosa! That's it! Leviosa! คือผมจะคอนท็อกซิก Leviosa! Accio! Nicely done! Leviosa! I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Assignments all finished. เราสามารถบ้ากันต่อสู้ต่อเลยได้ไหมตรงนี้ต่อเลยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมหนังสักหน่อยไม่ได้เราอินเซียนดิวเป็นผลจากพาร์ทท็อกซิกเหรอโอ้ยจะได้ท็อกซิกเยอะขึ้นสิทางนั้น จริงๆอย่าวิ่งก็ดีนะวิ่งแล้วเฟรมเรทโหลดไม่ทันนะ I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. ไม่ได้ฟังจานเลยโปรครับ I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin.
And remember, focus on the proper wand movement. ได้เลยจ้ะ Concentrate and keep your wand steady. ได้มาเลย Good work. อินเซนดิโอโอเคมันดูจำเป็นนะโอทูแอดไซรีแพร์โล่น้องไม่รีแพร์ปล่อยไปอยากได้3คาถานี้มาใช้นะวะกูดาวมันนานแค่ไหนสตูบิฟายโมเทโก้พีดิเวโรเบสิกแคสยังเชื่อเมจิกโทรแล้วก็ยังเชื่อเมจิกอีก2อันยังไม่พอร้อนตา Incendio. อ๋อไฟบอลว่ามีบอร์ดให้ลองเอาทำไมไม่ออกอันนั้น Levioso. Accio. อ๋อมันต้อง1 2 3ลองนะ Levioso. Accio. Incendio. ซีนิโอใกล้มากเลยใกล้เวลามันใกล้ใช่ไหม Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. ใช่เวลามันใกล้มากจะจุดคบเพลิงผมก็ลองจุดคบเพลิงหน่อยสิมีบัฟไหมยังไม่มียังไม่ปลดคาถาเยอะขนาดนั้น Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? อันนี้ก็กลับไปหาจานได้แล้วใช่ไหมมืด You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flue powder. จุดไฟเผาเลยได้ไหมย่ากระตุกลงมาเดียวกระตุกเริ่มคิดแล้วนะว่าอัดเล่นดีไหมเกมนี้เพื่อมันจะกระตุกน้อยลงนิดนึงจ้าของคุณจุดไฟเผาห้องจานได้ไหม Incendio. Processor feed as if my schedule wasn't consistent. Now the ministry has charged me with arranging the learning community on instead of one. Professor, if you can believe, Professor Wesley insisted that they will need an escort and a mentor to help them. I have a suggestion to you. Please see Professor Wesley for detail. Professor Regilus Webb ชื่ออ่านยากจังต้องนั่งรอใช่ไหม Revelio. นั่งรอเลย Ah, there you are. จานให้ผมนั่งอยู่ในห้องแล้วจานเดินผมหัวหน้าผมได้ยังไงจานบอกผมมาสิ Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That
man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. ผู้จะเซบาสเตียนนั่นเองเลิกซนมาแล้วเลิกงานซนเดี๋ยวเขาจะบอกเลยใช่ไหม Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. นั่นไงเซบาสเตียนลูกอยู่ไกลแค่ไหนลูกโอ้อยู่ไม่ไกลด้วยเหรอเดินเอาไหมถ้าอยู่ไม่ไกลSebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Oh, ภารกิจสเตลอย่างนั้นเหรอไม่นะ See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. มาแล้วอ่ะมาแล้ว Disillusionment Disillusionment เวลาเซตสกิลใช่ไหมต้องไปเซตสกิลใช่ไหมแทนอะไรดีอ่ะ
เราใส่สกิลได้2 หลอดไม่ใช่เหรอทำไมอ่ะแทนโดนัสก็ได้ Quietly now. You may resent and then investigate suspicious behavior. Being caught, Picker will resolve case fail. คนที่เตือนครับ If I can see you, the prefects might be able to as well. Be careful. โซนได้ด้วย I'll be quieter than a jobber knob. แล้วถ้าเปิดประตูตัวนี้มันจะไม่สงสัยเหรอถามจริง จริงปะเนี่ย Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be alright. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. เพราะฉะนั้นเราจะต้อง Get the key from the librarian base ถ้าเราย่องไปตอนนี้จะไม่ Is someone there? Is that you, Peeves? The key. Here it is. Ui. จานทำไมจานเซนดีจังอะ That wasn't so difficult after all. Now to find that book. นี่อะไรอ่ะทำไมมันชวนกดจังไอตัวดีๆยืนได้ไหม Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. โอเคโอเคได้Use basic cast in game mode ทัวรัวโอเคโอ้โห Ghost, don't let her see you. โอ้โหแล้วสเตลโหมดนี่คือแบบเกมสายสเตลคือเกมที่ถนัดที่สุดในโลกเลยเนี่ยจะพูดความถนัดที่แบบบอกได้เลยว่าโอกาสเฟลประมาณ 90% Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic.
Secrets of the darkest arts. I'm impressed. โอ้โหมือนี่คืออะไรเกมสยองเดี๋ยวอยากได้ของชอบเสียงลายและกระซิบด้วยมันมาเลยใช่เมื่อกี้เสียงมันมาจริงตอนนี้เก็บทุกอย่าง Who have we here? Sebastian Suller and his new little friend, out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. ต้องใช้รีแพร์โล่ Repairer. แล้วเสียงเราเมื่อกี้มันคืออะไรแป๊บ Revelio. เกี่ยวตัวนี้ถ้ามันเกิดรีบไปดีกว่า Of course, traces of ancient magic. There must be more to this room. That's it. โอเคประตูวาร์ปเสียงน่ากลัวดีนะนั่นคือใหญ่เปิดได้ปะRevelio. ก็ได้เวลาเปลี่ยนชุดเมาหัว ภาพมันชวนเมาระดับหนึ่งไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าชวนเมาอุ๊ยของระดับดิจิตอลี่ว่ะมีชุดใหม่ที่ดีกว่าไหมชุดนี้ดีกว่าเสื้อข้างในล่ะเสื้อข้างในมีเสื้อนี้ดีกว่าหมวกอะหมวกนี้จะหน้าตาดูไม่ดีแต่สแตทดีแฮนเดิลว่ะอันนี้แล้วกันเซตติ้งเกียร์อะไรยังไม่เปิดถ้ามาช่วยสมทอยิ่งกว่าปีแสดงความขลังไงนะพี่ขลังแบบขลัง Where might this lead? อ่ะแล้วก็เข้าอย่างนี้เลย
ซิลสินะได้เลย Lumos. ไม่ใช่ลูมโอ้หรือว่าจะ Reparo. I need to wake up that rune over there. Wake up the rune over there แต่เราไม่มีทางอื่นให้ไปใช่ไหมนั่นเหรอ Levioso. Accio. มีเวทอะไรที่เราใช้ได้แป๊บนึงกดผิดต้องได้เวลาไล่เวทให้ครบทุกชนิดแล้วใช่ไหมได้อันนี้มาใช่ปะแล้วก็มา Incendio. ไม่ถึง I wonder if I can hit the rune with a spell. เนี่ยโอ้โหกว่าจะบอกกันแล้วคือเอฟด้วยจอยมันยากเลยเนี่ยทำไมสองตัวนั้นมันแดงๆล่ะ Not surprising. Cards at the ready. Incendio. Accumulate by successfully attack โอเค taking damage ขอบคุณนะโอเคขอบคุณที่เพิ่งบอกนะโอเค Incendio. Incendio. เดี๋ยวว่าทำไมต้องมานั่งสังเกตอะไรแบบนี้ไปด้วยวะเนี่ย Lumos. จะไปตรงนั้นยังไงดีไหมไม่ได้เอาเดี๋ยวก่อน This must be the way forward, but to where? มีใครเล็งต่ออยู่หัวนั้นไม่มีนะใช่ไหมโอ้โหคุณนะอันนี้ไปไหนอ่ะถ้ามันมีทางไปข้างล่างเลยอ่ะอะไรวะเนี่ย Nearly there. Best keep my wits about me. Oh, เห็นจำนวนศัตรูแล้วรู้สึกดีจัง Levioso. Accio. Levioso. Accio. Incendio.
Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Accio. Incendio. ครับโอ้ยตีแรงจังตีแรงไปจุ๊บ Incendio. Levioso. ยังหมดแล้วใช่ไหม It is a book after all. ชุดดูไม่เข้ากับคาซีนเลยมันเป็นอย่างนี้อ่ะซีนจุ่ม You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald? Professor Rackham? Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood? Professor Bakar? We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a fifth year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a fifth year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach.
Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Sebastian. กลับมาเร็วเนาะ Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say?ย่อยมาเพิ่มหรือยังน่าจะยังไม่มีใช้แอปพิแลนได้ด้วยเหรอโอ้เย่สวยอันนี้สวยกว่าเอาถึงไงโอ้ได้เวลาแต่งตัวให้เป็นมีมแล้วใช่ไหมไม่เห็นอยู่ดีดีกว่าเฮ้ยชุดที่เท่กว่าผ้าพันคอนี่มันเหมือนชุดคนเลวแบบเต็มขั้นเลยนะแล้วไปได้ชุดนี้มาจากไหนวะลูกคุณนะวิ
เควันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อพรุ่งนี้เร็วตะกุน ไม่ขนาดนั้นมั้ง Lumos. Revelio. เกมมันก็ชวนเล่นต่อระดับหนึ่งด้วยดิแต่ว่าควรพอก่อนแล้วกันวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะสำหรับการที่เข้ามาดูวันนี้ฝากจะฝากไลค์ก็ไม่ได้ฝากแชร์ก็ไม่ได้เพราะว่าฝากไปเลยเซฟเกมเดี๋ยวมาเล่นต่อพรุ่งนี้กันพรุ่งนี้น่าจะมาให้เร็วขึ้นเพราะว่าวันนี้พอดีติดโชว์ทีวีไม่ใช่โชว์ทีวีติดยกทีวีขึ้นมาอยู่ก็เลยมาช้านิดนึงเพราะต้องเซตติ้งทีวีดูนิดนึงก่อนขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่มาวันนี้นี่ไงบัฟฟิลออฟวิวเจอตะกี้ Incendio. ที่น่าจะพอแค่นี้ก่อนวันนี้เจอกันครับผมเดี๋ยวขอแอปเอาไปเข้าหน้าปิดสตรีมแป๊บAccio.